Hile All India Radio Kohima. Wankhule regalon tse, ngun zonyo rhiro, thesula diso. Ntsu joko zolo le mahi, hitilo teble sashiti. Kritio zolo kong tsenda. India le chinghu nkifan zoka ri khungtho, kipon Atmanirbharta thepano ti tse Defence Minister Rajnath Singh le zosha. BJP National President JP Nadda le Nagaland kangui tho thepana so. NSSB selection thonyo interview pe shamala wa tse RPP le zosha. Zolo dan sashiti. Chinghu nkifan zoka ri khung kanami raka crore lakh mio yehen tsana fan ndo kubin tse thepano njo ri khung tho kipon Atmanirbharta thepano kuwa tanyang kabin Defence Minister Rajnath Singh le zosha. Nkontri le ri khung kanya kanna pe towenki yuan kala kehe, mine raka crore yetsere kanshan so thila so tse Singh le ndu, New Delhi ki rhiro meka bion zosha. Ato kilonser Narendra Modi le ndo rachengashe Atmanirbhar Bharat genye nkontri kachale India rahu sabinyo tse ale zosin shibin. BJP National President JP Nadda le ndu Dimapur ki Nagaland BJP Core Committee sangkatono shibin. Katono tsonyo rekoje bengashen genbion BJP Nagaland no kulo mulo koshe tho genyo kanthon sa shibin tse State BJP President and Minister Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along le zosha. Tsenye ki Nadda le Naithu Resort Complex Chümoukedima ka professionals lo intellectuals dan ko zang kanthon sha. BJP President le Chümoukedima nyo Deputy Minan Kilonser Y Patton lo State BJP President Temjen Imna Along zang karhon lo wa lo thonyo lo tami seda zong auto rickshaw rally the shibin. NSSB selection thonyo written examination tho mfala thyo candidates nyo kajelo wa tsegenyo interview tho tsepe shamala wa tse Rising People's Party RPP le zo shibin. Katsing kanshe tho the shiti tse recheng kabin tsele akanrung the kalai tse lo wa gele zo sha. Ahin theo lese kase tho the kabin nyo genyo sorkari le nyo genyo tha tho katsing thelo ho sabi na tse lo wa gele katso shibin. Sorkari no exam thonyo carbon copy sion optical mark recognition OMR sheets kasan ndoshe lo exam shakala sika correct answer keys pe tasha le sika shashalo tse RPP le hishe. September shejong 14 jinghung ki kanyung ka NSCN GPRN lo Working Group of NNPGs zoka September Joint Accord kathu kaze thegolo tse Nationalist Democratic Progressive Party NDPP le nsin shibin. Lo wa zoka thato kada pano kabin tsele Indo-Naga political cover no pano nhang kanyo ahin theo choncha kabin pe kahi shibin tse lo wa gele zo sha. Mulo kasha shari zamfa kabin nyo aphino kanthong kabin lo wa dan kache zimbino tse NDPP le hisha. Department of Environment, Forest and Climate Change, Kohima Forest Division le Government Middle School Forest Colony zang karhon Montreal Protocol 835, Global Cooperation Protecting Life on Earth, zoji hinsimbion ndu World Ozone Day jong karhu tho rhori shibin. Tami aphino tsari sao nte mhung tehen toro katsang kala tho the shamolo she tse Range Forest Officer Kohima Pezani-nyo Chele le tsinyo bion zo she. Resource person Avizo Roho, Forester 1 le ozone layer rala gembion thazo kaza. All India Radio Kohima Studio nyo zolo tashak she haune nulobin. HIV ri lo shilo kuwa kari tsinsile HIV shila mulo she. Kasha nyu naka ne HIV pfala ya tsilo ne go HIV shila won thumi thu ka thano. Kasha nyu laka ne HIV pfama ya tsilo sino nge remon renge myung ka tsano mulo she. Nri shi HIV bo kam hena. HIV lo AIDS rala sha sini ya tsilo May 017 nyu kasha lo wa. Sida kachu genyu Nagaland State AIDS Control Society le kata shahi century bi. BJP le nkontri aphinyo nthiu kungyo rekoje shojong kanyhung kati zoka Seva Pakhwada Service Fortnight rhori tho theo ato kilonser Narendra Modi kanu jong rahubin. Thatho wangkoka lowa lo thonyo dane blood donation lo kanru nyo phuthemi kashi tho kachacha theshati. Ato kilonser Narendra Modi tsikashe jen ye mio tsihu pe nthu e-auction thesobin. Auction tsele October shojong kanyhung kati thekungti lo mementos, yemyo tsihu nki kenyhung pe e-auction thyu shü tibin. Yen thüpe Ato Kilonser tsü keshü mementos dene Ganesh mhecha keshü, Swami Vivekanand, Ram Mandir Temple, Netaji Statue lo kecho kanyü kechacha sion kechone bin. Yen huklo aphu njen zo pe Ganga zeri ketsang kela tho kechü ti kebin Narendra Modi le nkon trinye Ato Kilonser kerige thübin tse Culture Minister G Kishan Reddy le zo shü. Union Science and Technology Minister Dr. Jitendra Singh le ndu Inspire Awards pe startups 60 tsü shübin lo kanya kechü khipe le sü kesünyo mi 81 tsü shü. Department of Science and Technology le kewa chentsü ndon ro shübinyo. Chinhu nki me wonkhoka nkon trinde le COVID-19 genyo ketekhi tano ketseka Annual Inspire Awards, MANAK, Million Minds Augmenting National Aspiration and Knowledge kakanghe ne nstate aphuka todo kesheng kewawa lakh 6.85 nsülo bin tse Dr. Singh le zo shü. Nagaland Handloom and Handicrafts Development Corporation lo Office of the Development Commissioner, Handloom, Ministry of Textiles le kerhon State Handloom Expo rhuri shübin. Chairman NHHDC Limited Maithu Krose le ndu Urban Haat Dimapur nyo Expo tsü khinshü shü. Assam, Manipur lo nstate nyo districts kechacha ka sion aphu kesine mi 67 handloom kedo kezan kanyü kechacha sanryo jenbin tse Managing Director NHHDC Limited Zakabo V Rotokha le zo shü. Ha kethe thono tsong kechacha aphu nyo mi kethano nrhange nyo ndo exhibition tsü thyu shübin. Expo tsü le September 32 nyo panti. Nagaland Police Narcotic Cell le ka kebin jon shanyo NH2 Kohima ka motor vehicle checking tho thegu theka temimi hule illegal contraband pfübyon tano. Thatho wangkoka Manipur ki kipong gure kejü Guwahati bound XUV mele Yaba WY tablets lakh 150 le kebin packets 15 pfübyon Khuzama lo Viswema zoka tano. Department of Power le Electrical Subdivision Number 2 Dimapur hensinga Renye Colony lo wards danga mabil shikamenyo line khinan rha tho thyu shübin. Tsügenyo mabil tho shema kebinyo aphuno line khinan rha nrilo nrhangenyo mabil tho kenshina lo tse Subdivisional Officer Dimapur Electrical Subdivision Number 2 le tasha shübin. Kankhin thyo zolo kong tsende. India le chinhu nki pfan zoka ri khung tho kipon Atmanirbharta thepano ti tse Defence Minister Rajnath Singh le zo shü. BJP National President JP Nadda le Nagaland kangyu tho thepana so. NSSB selection thonyo interview pe shemalawa tse RPP le zo shü. Nthu shaklo zolo le tsüketi.